Ассаламу алейкум, джамагъат. Учкулан ёзенден Къарачай Къобанны къошулгъан джери, башы ма былайда башланады. Махар суу бла, Махар суу ма бу джандан келеди, бу джаны Хурзук джаны. Ма былайда Къобанны башланнганы. Аны бла берлакъ энгишгеракъгъа келсек, бурундан 2500 джылдан артыкъ болгъан ма былайда къабырла, бизни ата-бабаларыбызны терен ёмюрлеринден къабырларына бюгюн къарачай миллетни тукъум тамадаларыны бир бёлеги келип, ма былай буруу да тиздиле. Аллахха махтау, ма былайгъа да ма бу эсгертмени бегитдиле. Бу эсгертмеде джазылып тургъанны да, айып этмесегиз, орусча окъуюм. Это кладбище — одно из древнейших захоронений предков карачаевцев периода до нашей эры. Къарачайлы, алан, береги сам и не давай разрушать другим погребения и сооружения аланов на исторической территории Аланского государства. Сыйлы джамагъат, ма быллай терен ёмюрледен келген затларыбызгъа сакъ болайыкъ, сакълайыкъ. Бу бизни тарихибизди, байлыгъыбызды. Ма бу тереклени тюбюнде къыйыр-учу болмагъан аллай бир къабыр барды. Ол ёмюрледе сын ташла салынмагъандыла, ол формалы асыралгъандыла. Биз бир 4-5 ай мындан алгъа келип, бир бёлек джерин ариулагъан да этген эдик. Дагестандан бир профессор, учёный келип тура эди да, бу мени тематикамды. Саулай Кавказда мындан терен ёмюрледен келген къабырлагъа мен тюртюлмегенме деп, бек уллу сейирсинип бир суреу да берген эди. Энтда да ма джазыуун бир кере кёргюзейим. Лаба ёзенде, Архыз ёзенде, Теберди ёзенде, Схауат ёзенде, ма ол джерледе да быллай белгилерибизни салып, тарихибизни бегите барыргъа керекбиз, джамагъат.